Do you know what stops you from speaking English fluently? It's not grammar, it's your thoughts. Many learners think first in Gujarati, then translate into English. That's why your speech will get slow, confusing, and less confident. Hello everyone, my name is Pragna Patel. Welcome back to my YouTube channel. Today I will help you stop translating and start thinking in English forever. શું તમને તમારી મોટી સમસ્યા ખબર છે? તમે વિચારો છો ગુજરાતીમાં અને બોલો છો ઇંગ્લિશમાં. એક એક્ઝામ્પલ જોઈએ. હું સ્કૂલ જાઉં છું. હું મીન્સ આઈ. જવું મીન્સ ગો. Oh, I go to school. See, you stop to translate every word and lost flow. When you think in Gujarati, your brain works twice. Once in Gujarati and once in English. That's why you speak slowly and get nervous. જ્યારે તમે ગુજરાતીમાં વિચારો છો, તમારા મગજને બે કામ કરવા પડે છે. એકવાર ગુજરાતી અને પછી અંગ્રેજી. Fluency begins in your mind, not your mouth. When you think in English, words flow naturally. You don't need memorize. You feel them. યાદ કરવાની જરૂર નથી, ફીલ કરો. ચાલો એક સ્ટોરીથી વધુ સમજીએ. One of my students, Priya, used to speak English very slowly. She started mirror practice. She spoke to herself in English every day. In 2 months, she stopped translating completely. So friends, don't translate your dreams. Live in English. તમારા સપનાઓનું અનુવાદ ન કરો, એને ઇંગ્લિશમાં જીવો. ચાલો પ્રેક્ટિસ પ્લાન સ્ટેપ બાય સ્ટેપ જોઈએ. સ્ટેપ 1. નેમ ધ થિંગ્સ અરાઉન્ડ યુ. એક્ઝામ્પલ, અ ટેબલ, અ ચેર, અ પેન, એન એપલ. તમારી આસપાસ જે જુઓ તેને અંગ્રેજીમાં કહો. સ્ટેપ નંબર 2. ટોક ટુ યોરસેલ્ફ. Stand in front of a mirror and say, "Good morning. How are you? You are doing great today." આદત પાડો તમારી સાથે અંગ્રેજીમાં વાતો કરવાની. Next one is habit of English thought. When you think મારે ખાવું છે, say, "I want to eat." When you think હવે આરામ કરવો છે, say, "Now I need to rest." Slowly, your brain will switch language automatically. Next step is watch English videos with Gujarati subtitle. Like Pragna Patel Easy Speak English channel. Listen, read and repeat. This help you ears and brain connect English directly with meanings, not translation. Last and most important, tell a short story daily in English. Just example, yesterday I met my friend. We had tea and talked about our goals. Record on your phone and you will see your progress every week. દરરોજ એક સ્ટોરી બોલો, તમારો કોન્ફિડન્સ આપોઆપ વધશે. Now, time to challenge. For the next 7 days, don't translate. Speak whatever comes first in your mind. Comment below, I think in English. જ્યારે તમે અંગ્રેજીમાં વિચારવાનું શરૂ કરો છો, ત્યારે તમે તમારા પર વિશ્વાસ કરવાનું શરૂ કરો છો. So guys, when you start thinking in English, you start believing in yourself. Because fluency is not about just words. It's about confidence. So friends, stop translating your thoughts. Start transforming your life. Keep learning. Keep growing.
I am Pragna Patel. I will see you in the next video. Take care and goodbye.